Tuh, tos tuh, tos katanya tuh, kata kakak tuh. Brian, Brian. Cepetan. Tos. Tos. Nih, kakak lagi main sama kakak-kakaknya ya, tetangga depan rumah. Ulang ya, ulang, ulang. Karena jarang keluar. Jadi seneng pas dikeluarin, banyak teman-teman. Tuh. Seneng kan main? Tuh, ikut lomba lari. Tuh, ini kakak-kakaknya lagi mau lomba lari. Oh, Dede Brian juga mau ikut. Yuk, siap-siap tuh. Ayo kak, ayo kak. Ayo kak. Orang yang lain belum ini. Ayo cepetan tuh, ada yang mau lomba lari. Tuh, cepetan noh. Ikut lomba lari noh. Cepetan. Noh. 1, 2, 3. Balik lagi. Tuh, balik lagi tuh. Tuh, kakak Bara ikut. Ayo kakak Bara ikut. Ayo kakak Bara ikut, Kak. Kakak Bara sama Brian, kakak Bara sama Brian. Ayo injek kayak gini, kayak gini. Injek bego, bego. Biba injek kaki sakit. Enggak ribet. Mau ah, begini ya, lu tinggal cuci. Enggak usah ribet ya kan, berat, darah enteng. 1, 2, 3. Injek. Lagi sehari. Injek. Aku ada cinta. Ya, belum kelar-kelar juga nih. 1. Sabar, ini sendalnya, awas dulu, Bude. 1, cepetan, 2, 3. Cara. 1, 2, 3, jangan pegangan. Pegangan dulu, 2, 3. Ya lari orang. Apaan sih curang? Udah nggak usah ikutan dah. Orang suruh diinjak. Ayo kak, ada yang mana kak? Ada yang mana? Oh, no dia no. Nih, adik juga lagi main nih di sebelah sini. Ada yang lagi main bola tuh. Sekecil semua, pantar-pantaran kakak ya.